Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ambuye bwerani mudzandithandize. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ambuye, m'masiku makumi anayi onsewa, chifukwa cha ife munakhala mukusala ndi kupemphera. Tiphunzitseni limodzi nanu kulirira misozi machimo athu, ndipo pafupi nanu tikhale. Monga inu ndi Satana mudalimbana ndipo mudapambana, mwa inu tipatseni mphamvu zomenyera nkhondo, mwa inu tigonjetse machimo. Monga munamva njala ndi ludzu, choncho tiphunzitseni Ambuye achifundo, tife mwa ife tokha, kuti potero tikhale moyo ndi mawu anu oyerayera. Khalani nafe kuti kudzera m'moyo uno wa mazunzo komanso zowawa, Pasaka ya chisangalalo chosatha, pamapeto pake tithe kupeza ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Chilimbi 1. Maso athu akuyang'ana kwa Ambuye, tikuyembekeza chithandizo chawo chachisoni. Ndikukweza maso anga kwa inu, inu amene mumakhala pa mpando wachifumu kumwamba. Monga momwe anyamata amayang'anira kudzanja la bwana wawo, monga momwe azakazi amayang'anira kudzanja la dona wawo, ndi momwenso timayang'anira ife kwa chauta Mulungu wathu, mpaka atatichitira chifundo. Mutichitire chifundo inu chauta, mutichitire chifundo, popeza adani athu atinyoza kopitirira malire pa nthawi yayitali. Anthu olemera akhala akutinyodola, anthu onyada akhala akutinyoza. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Maso athu akuyang'ana kwa Ambuye, tikuyembekeza chithandizo chawo chachisoni. Chilimbi 2. Chithandizo chathu chimachokera kwa chauta amene adalenga dziko lakumwamba ndi lapansi. Chauta akadapanda kukhala pambali yathu, Israeli anene choncho tsopano. Chauta akadapanda kukhala pambali yathu, pamene anthu adatiwukira, bwenzi atatimeza amoyo, muja mkwiyo wawo udatiyakira. Bwenzi chigumula chitatisesa, madzi amkokomo atatikokolola, bwenzi madzi amphamvu atatimiza. Atamandike chauta, amene sadatipereke kwa anthuwo kuti atiwononge. Tawonjoka ngati mbalame mu msampha mwa osaka. Msampha wathyoka ndipo ife tapulumuka. Chithandizo chathu chimachokera kwa chauta amene adalenga kumwamba ndi dziko lapansi. Mulungu ateteza anthu ake. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Chithandizo chathu chimachokera kwa chauta amene adalenga dziko lakumwamba ndi dziko lapansi. Chilimbi 3. Mulungu adatisankhula mwa mwana wake kuti tikhale ana ake owapeza. Tiyamike Mulungu Atate Ambuye athu Yesu Khristu. Atate athu Yesu Khristu, mwa Khristu Iye adatipatsa madalitso onse auzimu kumwamba. Mulungu asanalenge dziko lapansi adatisankhiratu mwa Khristu kuti tikhale woyera mtima ndi wopanda cholakwa pamaso pake. Chifukwa chotikonda adakonzeratu kuti mwa Yesu Khristu atilandire ngati ana ake. Adachita zimenezi chifukwa adafuna kutero mwakukoma mtima kwake. Adafuna kuti tizitamanda ulemu wake, chifukwa adatikomera mtima kopambana pakutipatsa mwana wake wokondedwa ngati mphatso yaulere. Ndi imfa ya mwana wakeyo Mulungu adatipulumutsa, adatikhululukira machimo athu. Nzazikuludi mphatso zaulere zimene Mulungu adatipatsa mochuluka. Mwaluntha ndi nzeru adatiwululira cholinga chake chimene kale chinali chobisika.
Zimene adati achite mwakukoma mtima kwake ndi zomwe iye mwini adakonzeratu kale. Chimene Mulungu adalongosola kuti achite itakwana nthawi chakuti asonkhanitse pamodzi mwa Khristu zinthu zonse zakumwamba ndi zapansi pano. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Mulungu adatisankhula mwa Mwana wake kuti tikhale ana ake owapeza. Mawu a Mulungu. Mawu akuchokera mu buku la Aroma 12 vesi ya 1 mpaka na 2. Tsono abale, popeza kuti Mulungu watichitira chifundo chachikulu chotere, ndikukupemphani kuti mupereke matupi anu omwe kuti akhale nsembe yamoyo, yopatulika ndi yokondwetsa Mulungu. Imeneyi ikhale njira yanu yopembedzera Mulungu mwauzimu. Musamatsanzira makhalidwe a anthu odalira zapansi pano, koma Mulungu asinthe moyo wanu wonse pakukupatsani mitima yatsopano. Pamenepo mudzatha kudziwa zimene Mulungu afuna, ndipo mudzazindikira zimene zili zabwino, zangwiro ndi zokondwetsa. Mawu a Mulungu. Tithokoze Mulungu. Chiyankho. Kwa inu Ambuye ndikupereka pemphero langa la chifundo. Kwa inu Ambuye ndikupereka pemphero langa la chifundo. Chiritsani mzimu wanga popeza ndakuchimwirani. Ndikupereka pemphero langa la chifundo. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera. Kwa inu Ambuye ndikupereka pemphero langa la chifundo. Chilimbi cha nyimbo ya Amayi Mariya. Yesu adangodzadusa pakati pawo kumapita. Mtima wanga ukutamanda Ambuye, ndipo mzimu wanga ukukondwera mwa Mulungu mpulumutsi wanga, popeza kuti wayang'ana kutsika kwa mtumiki wake. Ndithu kuyambira tsopano anthu a mibado yonse adzanditcha wodala. Iye amene ali wamphamvu wandichitira zazikulu, ndipo dzina lake loyera. Amawachitira chifundo anthu a mibado ndi mibado amene amamulemekeza. Wachita zamphamvu ndi dzanja lake. Wabalalisa anthu a mtima wonyada. Mafumu amphamvu wawatsitsa pa mipando yawo yachifumu. Anthu wamba nkuwakweza. Anthu anjala wawakhutitsa ndi zabwino. Anthu olemera nkuwabweza osawapatsa kanthu. Wadzathandiza anthu ake Aisraeli pokumbukira chifundo chake. Izi ndi zomwe adalonjeza kuti adzawachitira makolo athu akale aja, Abrahamu ndi zidzukulu zake mpaka muyaya. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Yesu adangodzadusa pakati pawo kumapita. Mapemphero. Ambuye athu Yesu Khristu adatipulumutsa ku machimo athu monga anthu ake. Tiyeni tifuwule kwa iye kuti, Yesu mwana wa Davide mutichitire chisoni. Ambuye Yesu Khristu, tikupempherera mpingo wanu woyera, mudadzipereka nokha kuti muuyeretse, kuwutsuka ndi madzi pamodzi ndi mawu anu wopatsa moyo. Muziwukonzetsa mwatsopano ndi mosalekeza, ndiponso muuyeretse kudzera mkuzilanga. Yesu mwana wa Davide mutichitire chisoni. Ambuye wabwino, asonyezeni achinyamata njira zimene mwawasankhira, athe kuyendamo ndi kupeza chikwaniritso. Ambuye Yesu mwana wa Davide mutichitire chisoni. Mwachifundo chanu mudachiritsa mitundu yonse ya matenda. Bweretsani chiyembekezo kwa odwala ndi kuwadzutsa. Tiphunzitseni kuti tizitha kuwakonda ndi kuwasamalira. Yesu mwana wa Davide mutichitire chisoni.
tithandizeni kuti nthawi zonse tizilingalira za ulemerero umene mudatipatsa pa ubatizo, kuti nthawi zonse tizitha kukhala ndi moyo chifukwa cha inu. Yesu mwana wa Davide mutichitire chisoni. Anthu akufa athe kukwera ku ulemerero wanu mu mtendere wanu. Tipatseni limodzi nawo gawo mu ufumu wanu. Yesu mwana wa Davide mutichitire chisoni. Yesu mwana wa Davide mutichitire chisoni pamene tikupemphera kuti Atate athu muli kumwamba, dzina lanu liyeretsedwe, ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitidwe monga kumwamba choncho pansi pano. Mutipatse ife lero chakudya chathu cha lero. Mutikhululukire ife zochimwa zathu monga ifenso takhululukira adani athu. Musatisiye ife m'chinyengo koma mutipulumutse ife kwa zoyipa. Amen. Pemphero. Mulungu mwini chifundo, wombolani mpingo wanu ku tchimo ndipo utetezeni ku zoyipa. Titsogolereni popeza popanda inu sitingathe kupulumutsidwa. Tikupempha izi kudzera mwa Ambuye athu Yesu Khristu mwana wanu, amene ali ndi moyo ndi ufumu limodzi nanu ndi Mzimu Woyera, Mulungu tsopano ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ambuye atidalitse, atiteteze ife ku zoyipa zonse ndi kutifikitsa ku moyo wosatha. Amen. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.